What? Food? Some a dat. What? Some a dat. Yuh tired and bright. Oh, some a dat, yuh must feel like a food come. Yuh think a beg mi beg fi dis? If somebody a go KFC go beg and get it. Yuh double line, yuh nah get it if yuh go KFC go beg. Yuh go talk about. Not even one piece a yuh chicken, bredda? No. No. Alright. I came from Dubai and, oi, don't play dem game deh. Mi tek yuh chicken bone, slap yuh. Dat mi a try tell yuh, no bone and di bone liquor. So, let mi ask yuh something. Yuh gonna drink off dat? When yuh a go a shop, yuh see, mi worry bout if yuh a come back. Mi nuh know. Then weh di backside yuh a worry bout mi for? Mi nah worry bout yuh. Alright. This is a llama. Yuh ever eat llama? Yeah. Yuh want taste it? Yeah. No. Alright.